Saludu a totus e bene 'ennidos a custu atobiu nou cun Istorias. Oi chircamus de intrare in su mundu 'e su cantu, una un'arte bella meda, chircamus unu pagu de nde cumprender de pius e de 'iere comente est custu mundu gai mannu, gai artu puru. E lu faghimus cun s'istranza de oe, Noemi Balloi. Gratzias Noemi oe po esser cun nois. Gratzias a bosatrus. Noemi, innanti de intrare in sos contos de su cantu, chircamus unu pagu de ti connoschere, unu pagu de biere chie ses. E po me no b'at dimanda pius bella de faghere chi custa de dimandare a tie etotu de ti presentare, chie est Noemi Balloi? Eh, sa domanda parit facili ma non est. Noemi Balloi, oi cumenti a oi, est una cantora e composidora, ma su viaggiu est partiu de de largu, naraus. De pitichedda apu istudiau su pianoforte a su conservatoriu, ma candu mi seu sapia che sa musica classica no furiat cosa po mei o no furiat s'amori prus mannu, apu cumprendiu chi bolia cantai e su cantu at bintu Ma no no tandu no pentzamu chi podiat furriai unu traballu, poita est sutzediu medas annus a goa. A seixi annus candu sa conca est unu pagu macca, no, cumenti a totus is piciocheddus, is piciocheddus, sa gana de abarrai a studiai dogna dì dogna dì non nci furiat meda apitzus de su pianoforti. E bolemu cantai, ma innoi ancora non nci furiat un'iscola po ddu fai in una maniera, naraus, professionali. E tandu po medas annus apu propriu mollau s'idea de dda portai innanti custa cosa. E furiant is annus puru chi deu seu, apu lassau Casteddu, deu seu nascia pesada in Casteddu, po andai a bivi in sa 'idda de ajaju e ajaja, chi est sa 'idda de Allau, in su Gerrei. E innia m'est cambiau su mundu, naraus, poita una piciochedda chi lassat sa citadi e andat a bivi a bivi in una bidda de otoxentu animas, naraus, mancai prus pagu, bidi cumenti sa vida est completamente diferenti, in dogna cosa. E comente est cambiada, comente t'ammentas tue custu custu cambiamentu, tue dae una tzitade ses passada a una 'idda e as vividu una 'idda cun sas relatas fortes chi chi amus in totu sas biddas, ite ite ammentos tenes de custos annos? Medas, est dificili a ndi sceddai calincunu Po nai sa prima cosa chi chi m'iat colpiu tandu furiat chi deu in Casteddu, e imoi est sa propriu cosa, non connoscemu mancu cumenti si zerriat su bixinu de domu mia, innia est totu cumenti una familia, berus est chi a medas non praxit chi dogna cosa chi fais dda scint totus, e c'est su mali e c'est su beni, però a mei m'est praxiu a castiai su beni, ita ndi sciu, candu calincunu est abisongiosu No abarrat mai fora 'e nudda. Cioè s'agiudu c'est sempri, in citadi ses a solu ses a solu e basta, po a su mancu po cumenti dd'apu biu deu. E poi est dificili, ita potzu nai, una cosa chi m'est praxia meda, a intendi e biri sa musica in is cosas chi non connoscemu, po nai is petiolus, no? A biri unu pastori chi arreconnoscit dogna petiolu de dogna pegu po mei fut una cosa magica, podis nai, cumenti po mei furiant totu ugualis e tandu apu cumprendiu cumenti finzas unu pastori podit tenni un'origa musicali prus de mei mancai, po mei Mancari no apat istudiadu e mancari no apat tentu sa possibilidade de lu cumprender. Eh mancai issu e po issu est normali, po me ddu biemu cun is ogus de una pipia, mancai femu picioca no femu prus pipia, però a is ogus mius fiat teniat una cosa magica apitzus custu. Custa 'idda, custa 'idda gai bella est una 'idda fintzas chi at chi at bidu zente manna e de importu Cale mùsica as intesu tue? Comente as vìvidu fintzas custa custu mamentu? Tue fis una piciochedda e aias fortzis giai in conca de de fagher custu percursu, de fagher de chircare de viver de de mùsica. Comente t'at azuadu custa 'idda a isvilupare custa custa àndala? Est stètia una cosa particolari, naraus chi Bivendi in Allau, deu apu potziu pigai de prus su chistioni in sardu, poita in citadi imoi puru non tengu nemus po chistionai, fatu fatu m'intreulu po cussu, mancai chistionendi, poita candu non tenis nemus dogna dì po ddu chistionai calincuna cosa dd'apredis. Innia invece cumenti chi femu torrada in domu de jaju e ajaja de pitichedda chi intendendi torra su ballaesu. E tandu giai intendi de prus sa sa lingua po mei est stadu importanti meda. Potzu nai che in is biddas, in sa diferentzia de una citadi, po nai candu nc'est sa festa no, is ospitis non funt su chi nci funt in unu concertu in citadi, si circat artistas prus ligados a sa a sa lingua sarda. In citadi mancai bis concertus rock, pop, soul, reggae, dogna arrazza 'e cosa, ma in Allau non nci furiat sa rechesta de custu e tandus giai apu incumentzau a ascurtai de prus cantantis e mancai musicistas in generali de sa de su panorama sardu. E giai custu unu pagu de mi incumentzat a brintai aintru no Però ancora non furiat nascia sa gana de torrai in citadi e de torrai a pigai sa 'ia de sa musica. Una 'orta chi seu torrada e apu nau, immoi 'ollu torrai a cumentzai de su chi 'ollu deu e e giai calincuna scola nci furiat in Casteddu mi apu pentzau de fai sa cosa in manera professionali. Tandu apu fatu s'iscola, sa NAM, sa scola de musica professionale e mi seu diplomada in cantu modernu e tandus già Seu torrada, mancai no 'olemu a su rock, su pop, sa musica moderna naraus. E poi sutzedit una cosa particolari, imoi mi seu giai apu giai lassau Ballau a coa, est stetia una cosa unu pagu diaici, fradi miu furiat partiu in d'unu viaggiu at connotu una picioca chi dd'at fatu intendi su fadu portoghese, dda seu pighendi de largu, e e issu intendendi custa musica at pentzau chi furiat po mei, po sa boxi mia. Deu dd'apu intendia e cumenti potzu nai, un'istima a primu ascurtu. E ma non est nascia de subitu sa gana de fai su fadu portoghese, ma cussu chi m'est praxiu de custa musica est che po is portoghesus su fado est una religioni, poita funt is arreixinis insoru e tandu apu nau, deu no 'ollu provai is cantzonis de is aterus, 'ollu fai calincuna cosa chi mi potza portai a ponni in su cantai miu is arrexinis mias, no sciu su, apu fatu unu viaggiu longu no sciu si ci ci dd'apu fata a ddu fai cumprendi. No no, est comente cando unu no pensat a s'importantzia de su chi tenet ca no est abituadu a lu 'iere e tocat de isperimentare, de ponner sas manos, sa conca, su coro in ateras cosas chi parent atesu dae nois, ma non sun atesu, est s'esperienza chi nos lu dat e fortzis in custu podimus fintzas imparare dae atera zente, dae dae istranzos, dae sos portoghesos, ma mancari siat dae sos irlandesos, dae sos bascos, dae totu custos populos chi an una de sas raighinas insoro tenen guasi, tenen unu bantu, est una guasi una religione comente as nadu tue, e custa est una cosa importante, ma cando tue as cumintzadu a a biere chi custa podiat essere s'andala tua, as agatadu carchi difficoltade, as tentu carchi problema o As subitu agatadu sa manera de de intrare in relata forte cun sas raighinas, comente as fatu? Mancai chi fessat carchi, medas, potzu nai custu, candu deu femu concertus de musica moderna, tandu furiat facili traballai, una 'orta chi apu detzidiu de iscriri is cantzonis cun sa lingua mia E bivendi in Casteddu est arrutu su mundu poita parit finzas lègiu a ddu nai, ma sa genti chi beniat a goa a t'ascurtai, infatu non prus bennia, poita, ma poita imoi ti ses posta a cantai in sardu, intandu t'intendiast finzas in strada, furista fendi calincuna cosa chi est tua Però si una cosa dda intendis aintru sighis, mancai a su cumentzu est dificili meda. Arrui una dì, arruis s'atra, però se su chi 'olis diaderus anda innanti finzas a candu no lompis innui 'olis lompi. Est dificili oi puru, in su sensu, deu su progetu miu a bellu a bellu ddu circu e dd'apu betiu in meda biddas, a fora puru, anzi a fora de sa Sardigna ant cumprendiu su progetu miu prima de is sardus. Mi dispraxit a ddu nai ma est sa beridadi. In sa citadi mia deu ancora no seu arrennescia a fai unu concertu cun su progetu miu in lingua sarda. Parit una cosa lègia ma est diaici. Mi dispraxit, però a sa fini naru, est su chi boleis, andat beni diaici. Nci funt aterus logus medas innui ddu cumprendint, mancai una dì dd'ant a cumprendi innoi puru. T'arregordas sa dì chi a solu ses torrau, genti pagu gabbali chi pro pagu t'at incungiau, sa boxi nai de s'anima no est cosa pro de pari, t'arremonas e nemus t'at a ghettai a pari. S'ierru a meriendi ti scidas a essi 'olendi, su mundu besti 'e biancu bellu casi de fai spantu, unu meri chi parit essi fora 'e pensamentus, ses a solus e intendis una 'oxi 'e lamentu. Su costau no dda 'olit ca dda timint a bentu. In custu andare unu pagu in ghiriu in ghiriu in sa passione tua la leat unu pagu custa passione unu pagu as inghiriadu, as fatu unu ziru mannu, poi ses torrada, poi ses torrada a partire e cale sun sos logos fora de sa Sardigna ue as bidu chi sa zente fit massimamente interessada a su progetu tou, chi l'est piaghidu subitu? Sa beridadi est stetiu in Forlimpopoli, provincia de Forlì Cesena, in Emilia Romagna. Innoi potzu nai chi nc'est una scola meda importanti, sa scola de musica popolari de Forlimpopoli, innui Marco Tadolini e Marco Bartolini, chi funt is diretoris, ant cumprendiu meda prima de totus, ma fortzis ant cumprendiu sa mannaria prima de mei etotu de su progetu miu, prima ancora de fai s'album e iant pesau unu premiu speciale de sa scola po sa primu 'orta e deu nau, dd'eus bintu nosu, dd'at bintu sa Sardigna, dd'at bintu su progetu miu, Tramas. E funt stetius, podeus nai, cumenti duas tzius chi ant cretiu in mei e m'ant portau innia. In custu percursu chi as fatu, chi as cumintzadu e chi ses sighende a faghere, a chie deves torrare gràtzias? Massimamente a tie e a sa passione tua. Est sa beridadi. B'at calicunu, calicuna chi t'at dadu unu corpu 'e manu, unu consizu 'onu, t'at nadu sighi, sighi in cust'andala? Tando potzu nai a su cumentzu fiat una un'amiga chi connoscemu de piciochedda chi deu apu lassau sa vida mia innoi, apu lassau sa musica, seu andada in allau, ma issa mi narat sempri, tui depis cantai, tui depis cantai, su chi scis fai depis cantai, tandu cussu de ti ddu nai oi, ti ddu nai crasi a sa fini dd'apu ascurtara, ma e cussu naraus est un'input. Agoa potzu nai gratzias a is maistrus chi m'ant imparau a fai su chi fatzu, ma non ant sceti imparau, ant biu a illargu su chi nci furiat po mei. Tando ant iant giai cumpresu chi non nci furiat sceti de cantai, ma fintzas de imparai sa genti a cantai, deu non dd'ia mai pentzau chi podia imparai a sa genti a cantai. E custa est una, comente narrer, un'ala de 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 su tribagliu tou, un'atera penso chi siet s'atividade chi faghes de istudiu, de chircare de intrare in sa tradissione nostra, in custo in custos annos ite ite as iscobertu de sas prendas chi amus e chi fortzis mancu tue ischias chi chi amus? Eh, deu depu nai sa beridadi, tengu una nexi manna, no est chi apu fatu istudius mannus a pitzus de sa traditzioni, poita su chi apu pentzau deu, cioè dd'apu ascurtara e po nai de pitichedda in domu in coxina cun nonna ascurtendi Sardegna Canta, totus is pipius chi ant tentu ajaju cumenti su miu dd'ant ascurtau Sardigna Canta de seguru, poita torraus a cussu, in Casteddu non nci furiat. Deu ita apu sceddau de fai, deu seu de s'otantunu E tando sa genti chi studiat, chi fait sa traditzioni nc'est e e depit sighiri, nc'est poita sinunca si perdeus is arrexinis, si perdeus nosu etotu. Deu apu 'ofiu imperai sa lingua mia, ma ci ponni aintru 'e sa musica totu su chi deu apu ascurtau, totu su chi apu studiau e e no sceti deu, candu unu musicista traballat in su progetu miu Ponit issu etotu su chi at istudiau e su chi at iscurtau. Po cussu su progetu si tzerriat Tramas. Poita Nci brintant medas cosas, medas generis musicalis, si potzu imperai su fueddu chi at postu apitzus de su is fueddus chi at postu apitzus de su traballu miu Paolo Fresu, issu at nau un nuovo musicale in Sardegna, cioè mancu mancu deu nci arrennesciu a nai ita musica berus seu fendi. Su chi sciu est che sa Sardigna brintat apitzus de sa musica e su chi apu biviu e biu in sa terra mia Meda nant est unu traballu autobiograficu, ma non est autobiograficu poita deu chistionu de sa vida mia e basta, no seu diaici ancora egocentrica, ma est su chi apu pinnigau de sa terra mia, su chi apu biu, funt contus chi no apu biviu deu mancai chi apu intendiu contai, po nai. Cantu sos artistas sardos, po s'esperientzia chi tenes tue, ischin de sa tradissione nostra? Cantu chie tribagliat cun sa mùsica, cun sas peràulas, ischit de sas tradissiones nostras? Cantu b'at ancora de valorizare? Est dificili, non sciu si potzu donai una arrespusta giusta. Cioè deu creu, mancai sballiendi, chi chini fait traditzioni Deu 'ollu isperai chi dd'apat istudiada diaberus, poita deu no dda fatzu, poita si no dda connosciu, poita dda depu fai, mancai fatzu sa cosa fata mali e non mi praxit. Tandu potzu nai chi chini si ponit cumenti a mei a imparai sa a imperai sa lingua sarda fendi aturu, poita deu apu fatu un'ammesturu de de cosas, de musicas, ma nc'est chini fait su rock e imperat sa limba sarda, nc'est chini fait su soul, su reggae e imperat sa limba sarda. E tandu sceti una 'ia Chini fait sa traditzioni, deu potzu nai, isperu e pentzu chi dda dd'apat istudiada, sinuncas non ti dda podis bogai diaici, si no dda connoscis no però apu sempri pentzau come in dogna cosa, de seguru nc'est sempri de studiai, mi praxit pentzai chi non connosceus totu e mi praxit a pentzai finzas, e custu no est chi mi praxit a pentzai, certas cosas chi Seus cunvintus chi funt nascias innoi, non funt diaderus nascias innoi, ma tenint arrexinis prus atesu de innoi. Però si funt frimaus a biri chi funt innoi, ma si unu bessit pagu pagu, e non de certu andendi in Inghilterra o in terras chi si parint chi funt acanta a nosu, ma nci ndi funt meda prus acantas, si seus cumprendius, e pentzendi cali popolatzioni ant biviu Prima de noi in custa terra, forsis podeus cumprendi de innui est bennia sa musica nostra e meda atras cosas puru. Sempre istande in custos contos, tue as fatu su triballu, as fatu unu tzinnu, as fatu unu album, Tramas. Contanos unu pagu de comente est naschidu, comintzende dae su nomene, e comente est bennida custa idea, comente l'as fata, cantu tempus b'as postu puru a chircare de ponner totu unu totu sas cosas a su postu giustu. Tramas est stetia est stetia dificili prus de fai unu fillu, sa beridadi. E tando, allora, su nomini lompit de su chitarrista, allora Tramas nascit cumenti unu triu, tandus furiat su nomini de unu de unu triu e su nomini dd'iat dd'iat agatau, dd'iat pentzau su chitarrista de tandus Alessandro Pulloni. E s'est praxiu meda, tandus prima de fai ancora cantzonis in lingua sarda si praxiat giai a cambiai sa musica, cioè depemus fai una cantzoni non dda pigamus e dda torramus a fai diaici cumenti furiat, dda dda furriamus a sa manera nostra. E cumenti is mellus familias calincuna 'orta sa familia si sculat e tandu su triu non nc'est pius e at abarrau su progetu Noemi Balloi, progetto Tramas di Noemi Balloi. E poita is cantzonis, narat, funt iscritas e ddas apu cumpostas deus. Is arrangiamentus no funt totus mius, nc'est sa manu de Roberto Bernardini, de Silvano Lobina, gran mannus musicistas chi teneus. Apu incumentzau diaici, apu nau chi de su fadu portoghese apu intendiu sa necessidadi de fai calincuna cosa chi podia intendi manna e forti aintru, tandu apu pentzau apuntu de imparai sa lingua sarda. Apu fatu duas cantzonis, aici naraus un'esperimentu e e giai sucedit una cosa chi no s'abetamus, iscrisi duas cantzonis e t'agatas in finali a su premiu Parodi. Ed est stetiu bellu ma est stetiu finzas cumenti un'arrosciar'e acua frida, naraus, poita si seus agataus apitzu 'e unu palcu cun genti chi fiat a cussu de meda prus tempus de nosu e tandu nosu si seus intendius unu pagu piticus, ma no po nai chi su chi femus fendi no fut una cosa de importu, però candu ses a su costau de genti manna unu pagu ddu depis ammiti finzas tui puru. Però deu naru sempri, un'esperienza manna diaici s'at fatu cresci, s'at fatu biri a illargu cussu puru. S'annu infatu, ancora prima de nasci s'album, eus bintu su premiu de sa scola musicali, sa scola, su premiu de sa scola de musica popolari. E cussu est stetiu un'atera cosa chi at fatu crei chi is cantzonis non depiant abarrai diaici sceti po unu concertu, ma depiant furriai intre un'album. Tandu no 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 abarru contendisì totu su chi m'est sutzediu de fai s'album, ma potzu nai che est dificili agatai chini traballat castiendi innui ses castiendi tui, poita est stetiu unu pagu unu traballu 'e macus, in su sensu chi, bon, si tui circas genti po fai traditzioni mancu dda circas, po fai calincuna cosa diaici chi 'olit scumiti apitzus de unu traballu diaici est prus dificili E infati s'album dd'apu finantziau deu, insoma dd'apu pesau deu, naraus. E candu dd'apu registrau e apu tentu, naraus, unu momentu de est s'ora, ddu feus bessiri, no ddu at essi sa cosa giusta, no? Deu po cussu nau, forsis fai unu fillu est prus facili, poita as fatu unu traballu mannu ma a sa genti at a praxi, no? Medas totus is preguntas chi ti fais in conca. Candu una dì m'est lompia sa mail de Paulu Fresu chi at intendiu sa demo de custu CD m'at donau custus fueddus chi funt stetius, naraus, su via Apu nau, ok, custu custu progetu depit nasci e dd'apu fatu. Ddu ddu podeus fai biri. Tramas nci funt dexi tràcias e innui si contat unu pagu, cumenti femu nendi, contus de dogna dì, naraus, ed est su chi m'at fatu cumprendi chi candu fatzu i concertus sa genti s'intendit acanta. Custas cantzonis deu nau E cumenti si ghetant a basciu su palcu, poita deu seu meda acanta 'e sa genti, sa genti sa cosa bella chi mi narat pustis de unu concertu, oh mi narat bella, brava, custas cosas chi tantu ddu nant totus, ma sa cosa bella est nai gratzias, segundu mei est su donu prus mannu, poita tui ses cantendi e issus funt viaggendi, si s'agatant Po nai, fintzas in sa, naraus prus brullana de cantzoni chi est unu contu fillu 'e chini ses, no, chi est chi no s'est intendiu nai fillu 'e chini ses in custa terra, però dd'apu contai in una maniera chi est ironica, poita est una cosa chi s'intendeus a nai dogna dì, però apu 'ofiu donai importanza a una cosa cumenti custa, che est unu pagu nostra, nosu pentzaus chi siat sceti nostra, poi Bessis e ddu scis chi sutzedit in aterus logus puru, però nosu dda intendeus nostra e tantu apu giogau apitzus de custu. Apu contau contus chi funt sutzedius in 'idda de allau, apu contau unu pagu cumenti bivi, cumenti bivu deu oi, ma sa chistioni chi non mi praxit su mundu de oi cumenti ia 'olli chi chi podiat essi su mundu e meda ateras cosas puru. Potzu nai chi una 'orta acabau potzu arringratziai meda sindigus e assessoris chi m'ant agiudau a portai custu traballu in is biddas insoru e non est facili poita meda genti 'olit sceti musica traditzionali e tandu depu torrai gratzias a chini tenit gana de intendi calincuna cosa de nou. A como a ite ses triballiende? Ite ite est su progetu chi chi as in mente, b'at calicuna cosa chi as in conca de fàghere? Po moi seu pentzendi a Tramas e sa de dus, naraus, e calincuna cosa est giai nàscia e dd'apu giai fata fintzas in calincunu concertu e apu fatu una sorta, naraus, una coja intre sa lingua sarda e sa musica e su fadu, sa musica portoghese. Est un'esperimentu, naraus, però est fintzas beniu beni, dd'eus fintzas giai fatu intendi a Lisbona. E ita at nadu in Lisbona? Lis piaxit? In Lisbona potzu nai chi funt genti bella, poita ascurtant po ascurtai, ma fintzas prima de andai, de movi, Candu apu iscritu po circai logu innui fai intendi, t'arrespundint totus, deu seu torrada de Lisbona mi funt ancora iscriendi, candu scriis innoi non t'arrespundit nemus e custa est una cosa legia meda, poi seu nendi una sciacumanna 'e cosas legias però nci funt bessias, però est sa sa beridadi. Est sa beridade. Est sa beridadi, giai. B'at una cosa chi ti diat piaghere a faghere in custo in custu tempus benidore, in custos meses chi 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 sun beninde e comente as vividu custu tempus de Covid inserrada in domo, ite ite as pensadu, ite as vividu, t'at azuadu po pensare de pius a su a sos progetos chi chi tenes o est istadu un'istrobbu? Un'istrobbu poita deu a mi ponni in sa mesa e a scriri non nci arrennesciu, deu naru sempri is cantzonis mi circant e mi nant oh est s'ora de, at nadu beni Est s'ora de iscriri, e tandu iscriu, mi ndi scidu e scriu, po nai, si nci pentzu no bessit nudda, mancu a pedra furriada dd'agatas sa cantzoni. E a si ponni a iscriri, custu est su pentzieru miu, pro sa caritadi, in su periodu de sa quarantena, iat a bessiri, si totus su chi faint su traballu miu, si femus postus a iscriri in cussu periodu, tandu iant a bessiri totus CD chi chistionant de custa cosa, est unu strupiu po cumenti dda biu deu. Deu potzu nai chi est stetiu aici lègiu chi casi no arrescemu mancu ad ascurtai sa musica. Fuat unu stadu mentali aici lègiu chi mancu sa musica t'abastat po istai beni, poita candu ses incotiu, ses incortinau ses incortinau, non podiast bessiri de 'omu, cosa lègia. Pentzu chi totus si seus intendius cumenti is pegus incotius, no? Una cosa chi non non m'est praxia meda est stetia chi, berus est chi in cussu periodu chini fait, totus sos chi faint su traballu mius e no sceti, totus is operatoris de sos spetaculus si funt furriaus giustamenti, no? Però su chi no apu cumprendiu, non est chi prima de su covid istamus mancu aici beni, poita prima no si nd'est chistionau aici meda de cumenti su traballu chi nosu fadeus no est biu diaderus cumenti unu traballu. E podeus nai ca acabau su covid torra chi est torrau chi donniunu pensat a sa tanchixedda sua e de totu s'aturu no importat nudda. Candu nc'est stetiu su problema de su covid totu ah andaus, petizione e dogna arratz'e cosa, acabau spaciau. Deu no seu de acordiu, chini fait su traballu miu dogna dì si depit bati po Po fai cumprendi a su genti, a su stadu, e nois bivi nois biveus chi su traballu chi faeus est unu traballu aberus, poita ddu podeis domandai a a totus candu a chini fait su traballu miu ddi domandat, ma unu traballu beru ddu tenis? E de aici. Si, pensant solu chi siat unu zogu o una una manera de passare su tempus. E po cussu fintzas ti 'olint pagai meda, poita ses gioghendi, poita ti depu pagai beni. Est propriu gai. Cando tue pensas a a s'andala chi ses chi ses faghende, comente ti bies tra carchi annu? Comente mi biu o come m'at a praxi a mi biri? Ambas duas sas cosas. Comente mi biu no ddu sciri, m'at a praxi a mi biri cun su progetu miu chi est cumprendiu in sa terra mia e chi dd'apu fatu bessiri puru, e bessendu deu seu bessendi impari a sa terra mia e custa po mei iat essi una cosa manna meda, a fai cumprendi a sa genti chi is arrexis funt importantis meda, ma una picioca de s'edadi mia non est una cioè non est s'edadi de Maria Carta, chi pro sa caridadi in su celu siat, manna est e m'at a abarrai sempri Però depeus andai innanti. Sa musica est una cosa bia, non si podit firmai, sinunca est morta. In totu custu custu percursu chi as fatu, as tentu carchi atobiu cun un'artista chi t'at lassadu carchi cosa de mannu intro, chi siet sardu o istranzu, as tentu collaboratziones medas, b'at calicunu chi t'at dadu propriu unu Non solu unu corpu 'e manu, ma t'at dadu carchi cosa fintzas de de s'animu. M'at a praxi de de nai chi apu incontrau calincunu chi m'at donau unu corpu 'e manu, ma custu no dd'agatas, torru a nai, mancu a pedra furria. Potzu nai chi nc'est stetiu un'agiudu a castiai innanti a crei in su chi chi femu, Paolo Fresu dd'eus giai arremonau, potzu nai, torrendi prus in su passau, candu apu fatu su premiu Parodi Ci fut genti de meda logus de s'Italia e apu connotu a Lino Volpe. Importanti attori de musica teatro napoletana. Ddi femu prexia meda cumenti cantamu, issu narat, s'intendit chi tenis sa Sardigna aintru, mancai non fais sa cosa traditzionali, s'intendit s'istima chi tenis po sa po sa terra tua. E issu biiat però chi deu femu cumbatia, ddu seu fendi ma innui seu andendi. E a bortas Fintzas chistionai a una persona cumenti est chistionai cun unu pipiu est prus eficaci de de imparai fueddus mannus. E issu mi narat, candu tui ti crocas e pentzas chi ses fendi su chi ti praxit, tandu as giai bintu, andat beni, cussu ti depit abastai Est berus, deu potzu nai, cumenti narat unu maistru miu, e pentzai chi nc'est genti chi traballat, però non in su sensu chi custu est unu traballu, chi non est chi seu in miniera cumenti a nonnu, a ajaju potzu nai, no, seu fendi su chi mi praxit, su chi mi fait stai beni, certu si podit stai mellus, torrendi a su contu, chi si donit su valori a custu traballu. Sa cunsideratzione a tenni un'idea pius arta de sa curtura e a tennere in bidea chi solu cun sa curtura podimus mezorare, istudiande, essende pius pius atentos fintzas a sas formas de curtura, chi no est solu a dare 'inari cando servit, chi po caridade andat bene, Nc'at a mancai. ma bi diat mancare puru, ma est propriu a a dare s'idea chi Chie faghet s'arte, chie tenet un'arte, un'arte manna, devet esser postu dananti, no in segus. E custa est una cosa. E un'atera cosa chi mi diat a piaghere, serrande custa arrejonada, est ti dimandare, b'at carchi bisu chi tenes? Bisus funt medas. Unu fintzas de pagu de bisu s'est furriau a beridadi, a realidadi, ma no ddu 'ollu nai poita est una sorpresa, tantu dd'eis a biri 'osatrus puru. Bisus funt medas, torru a nai, m'at a praxi de sighiri a a fai tramas sa de dus, a berus, a sa de tres e andai innanti, però tenni prus agiudu, poita fintzas a unu certu puntu nci dda fais a fai unu CD sempri a sola, poita est dificili, deu po nai arrespetu sempri su chi pentzat sa genti, dognunu fait su chi s'intendit, deu no apu mai 'ofiu fai, no seu brava cun s'inglesu, su crowdfunding naraus, cumenti narat un'amigu miu a crobai dinai poita naru, sa genti immoi non tenit dinai mancu po si pagai sa luxi, naraus, poita deu depu domandai su dinai a is aterus po fai su progetu miu, preferiscu a mi ponni unu depitu, a bellu a bellu mi ddu pagu e ddu fai, ma ddu podis fai sempri Tandu est bellu a agatai calincunu chi creit di più po promovi unu traballu diaici. M'at a praxi portai a fora, ma foras de s'Italia de prus sa lingua nostra, poita po nai sa beridadi praxit meda. De intendi, sa cosa bella potzu nai, candu apu cantau no in Sardigna, mancai no cumprendint su chi seu nendi, mancai deu calincunu fueddu ddu naru prima de sa cantzoni, però ti si brintat aintru Cioè, non est sceti in Sardegna chi ti nant gratzias a pustis su concertu, ti si spraxit meda, de intendi cumenti calincuna cosa de poeticu mancai non cumprendint nudda de su chi ses nendi. E non sceti sa musica, ti nant propriu de sa limba, est una cosa, est un'orgogliu, no ddu podis nai, est una cosa, tandu a portai tramas a fora de prus de prus meda. Noemi, deo ti torro gràtzias po custas peràulas e a tui e a 'osatrus. Po sa passione chi chi as fatu bìere, chi as ammustradu e fintzas po po non naro su corazu ma s'idea chi as de sempre ponner sa Sardigna e sas raighinas a su tzentru de su tribagliu tou, custa est una grande cosa, est una cosa chi devet dare sempre una grande fortza po me e isperamos de torrare a aer cun nois a chistionare de ateros progetos chi as e de chi as fatu e chi as a tenner sa fortza e sa passione 'e fagher. Gràtzias ancora. Buca tua santa, gràtzias a tui.